Radiyo Giriteka, ijwi ry'Abarundi. Umviriza ikiganiro Bagoniki. Mu kiganiro Bagoniki, imboneza z'Abarundi barashikiriza ibyo bagona ku bibazo bihanze Uburundi. Ijambo rishikirijwe n'umukuru w'inama nkuru y'igihugu Senarede Giriteka, Dr. Yohani Minani. Barundi, Barundikazi, inshuti z'Uburundi. Ejo aho bukera, Petero Nkurunziza arafuta amasezerano y'Arusha n'ibwirizwa nshingiro riyakomokako. Ejo aho bukera, Petero Nkurunziza araronka ibwirizwa nshingiro rishasha rifuta demokarasi mu gihugu c'Uburundi. Ya demokarasi Abarundi baharaniye gushikaho, Abarundi isinzi bahasiga ubuzima, bata ivyabo, bakomoka, bagahunga, bapfunwa bufuni na buhoro, ariko bakavyemera. Ya ntwaro rusange twaharanira twese Abarundi, ejo aho bukera Petero Nkurunziza azoba yabigize umugani. Agiye kugira Uburundi bwose umurima wiwe, wa murima w'isange twavuga ko Abarundi twese dusangiye kuko twabusigiwe n'abasokuru bacu. Ejo aho bukera agiye kugira itongo ryiwe, itongo rya Petero Nkurunziza wenyene. Nta mugambwe n'umwe uzosubira kubaho atari umuryango wiwe n'inshoreke ziwe. Nako n'umugambwe CNDD-FDD azowusigamwo inshoreke, abasavyi, imperekezwa n'abangushe. Ejo aho bukera rero mubimenye, ubutegetsi bwose bugiye kuja mu minwe y'umuntu umwe yitwa Petero Nkurunziza. Urwego rw'ubutungane bw'inama nshingamateka na nkenguzamateka byose bigiye kuja mu minwe y'umugabo umwe yitwa Petero Nkurunziza. Petero Nkurunziza ga ntashaka ubutegetsi busanzwe gusa, ashaka ubutegetsi bungana n'ubw'Imana ngaha kw'isi. Nabwo nyene ntabushaka ku kiringo kigufi cyangwa gihera, abushaka ko buba imyaka na mirere, abushaka ko yobugumana be n'umuryango, abuhanahana n'umuryango wiwe gushikaho Yezu Kristu azogarukira. Ese Imana Rugira byose iyo turungira umuhungu wiwe Yezu Kristu akagaruka n'ingoga, akaza uno munsi canke akazoza ejo, akaza ariko ideka rimwe gusa, akagenda amudukuyeko. Kuva ejo rero azokwica uwashaka, azopfunga uwashaka, azokwangaza uwashaka, azonyaga uwashaka. Amarira n'amaganya bigiye gukwira mu gihugu cose. Noneho yari ahari, yari yuzuye, ariko agiye kuzura kurusha. Ariko we nyene yaraye avyiboneye ko uwo mugambi wo guhonyanga ibwirizwa nshingiro, uwo mugambi wo gufuta amasezerano y'Arusha, uwo mugambi wo guhamba demokarasi Abarundi baharaniye, benshi bakaba barawupfiriye, ko Abarundi bose, Abarundi sinzi barengana ko 80%, niba batagera 95%, bawiyamirije, ko Abarundi bose mu mitima yabo, nako benshi ibyo bagaragaza badagitinya kugaragaza, hari oya. Uwo mugambi wo gufuta demokarasi n'amasezerano y'Arusha mwawanse, ari oya. Barundi, Barundikazi, inshuti z'Uburundi, kuri Senarede Giriteka twari twarahamagariye Abarundi ko bose atanumwe yogenda. Muri aya matora y'inkinamico, kuko tuzi neza ko naho Abarundi isinzi 80% cyangwa 95%, n'abo bari 99%, botora oya, ko Petero Nkuru Nziza abifashijwe n'umugererwa wiwe Pierre Claver Ndayicariye, ko bazocurangura bakavuga ngo ego yatsinze oya, iryo 1% risigaye ko ryatsinze amajwi 99%, hanyuma bakavuga ngo iryo bwirizwa shingiro rishasha niryo ryatowe. Ariko tugiye turaraba, turabona mu Burundi bwose kwitotezwa, agahatikirizo, ingufu zimwe birakoreshwa ngo bashobore kwemeza ko Abarundi bose batoye, byabaye byinshi cyane kubera ugutinya itotezwa, ikubagurwa, ejo kutazogenda ngo bashobore kuvoma amazi cyangwa ngo bagende kurema isoko, ko Abarundi batekewe n'ubwoba, bavuga bati tuzogenda. Ni benshi batekewe ubwoba. Turasabye rero ko Umurundi wese abona ko ku mutima wiwe atoshobora kwihangana, ntasibe kuja muri ayo matora, yogenda. Turasabye uzogenda wese ko azotora oya, azotora ati ndanse izikwa rya demokarasi mu Burundi, ndanse ihambwa ry'amasezerano y'Arusha mu Burundi yatuzaniye amahoro, ndanse ko Nkuru Nziza yigira Imana ku isi, ndanse ko Nkuru Nziza yigira Uhoraho kuri iyi si yacu, ndanse ko Nkuru Nziza atugarukanira ubwami ngaha mu Burundi ata n'umwe yabumutumye. Turasubiyemwo, turasavye uwo muntu wese azogenda mu matora azotore oya, maze ejo Petero Claver Ndayicariye niyabicurangura kandi oya yatsinze, kuko yaramaze gutsinda mu mitima y'Abarundi no mu myigaragambyo y'Abarundi, oya biraboneka ko yamaze gutsinda, akabihindura akabicurangura, tuzohagurukire rimwe nka bene umugabo umwe, bene Burundi bamwe bafatanye mu nda, tubabwire tuti oya, oya yaratsinze, ni oya. N'ejo na hirya y'ejo tuzovyuke duhagurukira rimwe tuvuga tuti oya, oya yaratsinze, n'ubu ni oya. Petero Nkuru Nziza na Petero Claver Ndayicariye nabo bose barimo baravuga ngo yego kandi baratsinzwe, mutubise cangwe mwemere. Aho rero Uburundi buzokogorora. Turahamagaye Imbonerakure z'umugambwe CNDD-FDD, turahamagaye abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD, turahamagaye abanywanyi imigambwe yose batemera amanyanga ya Petero Nkurunziza, kandi muri benshi, ku twese tuhagurukira rimwe. Turahamagaye abanyamadini babwira abanywanyi bose babo kari oya. Ntihagire n'umwe avuga ngo sindabibazwa, ntihagire n'umwe avuga ngo jewe simparanira ibyicaro bya politike. Twese duhagurukire rimwe, duhamagara abasirikare, abapolisi bikubita agashi. Turazi ko benshi nabo nyene ari oya, bafasha abanyagihugu, ko duhagararira hamwe twese tuvuge tuti oya, teshute, ivyari amagera byarageruwe. Abarundi bashaka guhambwa, Abarundi bashaka gucanamwo kubera umuntu umwe yitwa Petero Nkurunziza. Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, muri aka kanya kagoye Uburundi buri mu mazi abira, turabasabye ntimuterane amajambo, ntimushogoranye, mwese nimuje hamwe, mufatane mu nda, mube mwene umugabo umwe, Uburundi, Uburundi bwacu, maze mwese aho muri muvuge muti oya, oya, ntidushaka gusubira inyuma nk'ibirenge, oya, ntidushaka gusubira gucanamwo, oya, ntidushaka kwicana kubera Petero Nkurunziza umuntu umwe. Petero Nkurunziza azohava, Uburundi buzobandanya, n'abandi bazoza, Uburundi buzobandanya. Uburundi bwacu buhangame, buronke amahoro, buronke umutekano. Turonke demokarasi twifuza. Nahangame Abarundi, nahangame Uburundi, nahangame demokarasi mu Burundi, nahangame ibwirizwa shingiro twatoye mu 2005, nahangame amasezerano y'Arusha twemeranije tugaterako umukono mu 2000. Maze Imana Rugira byose ihezagira Abarundi, ihezagira Uburundi bwacu. Murakoze. Cyari ikiganiro Bagoniki, mukaba mugishikirizwa na Radiyo Giriteka Ijwi ry'Abarundi, na Radiyo Giriteka.